silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Illit forsikringit sillimmasiisarfiit. Privatinut suliffeqarfinnullu kalaallisut qallunaatullu oqaatsit atorlugit siunnersuisarpugut. Mittarfeqarfiini AFIS-operatøritut ilinniartussarsiorpugut, soqutiginnikkuit mittarfakkatsinnit annertunerusumik paasisaqarsinnaavutit. Ilulissat timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput maanna nangipparput, unammisut minutsit 20 kingulliit arsaatissallutik piareertut tassaapput Nuuk maannamut 11-nik isertitsereersut, unammivaat Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq suli maannamut isertitsinngitsut. Nuuk finalimut angutereerpoq sapaatiuppat pisussamut. Nagdlunguaq normu femminngorniunnermi UB-83-imut Upernavimminngaanneersumut unammisussanngorpoq. Dommeriusut Paul Olsen aamma Nikolaj Mathiussen maannakkut piareermata minutsit 20 kingulliit aallartissinnaanngorput. Tassa muminnissaq sioqqullugu Nuuk Nuuk qasukkanngivilluni unammineq aallartimmallu tassa arsarusaaginnaavippoq. Takussavarput arlaannik unamminerup tulliuttuni sakkussaasinnaasut arlaannik misiliiniassamaarnersut. Lisa Lind Pedersen, Nicoline Bødker. Assut Nuup arsartui qasujaassutsimikkut piareersarluarsimapput ukioq manna. Suu. Piareersimalluartorujussuullutik. Assartanngorniupput. Sinaaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsisussanngorpoq. Ai. Tassa unamminermi taama ittuni naligiinngiffiusuni nalaatsornikkut pisoqarnerani aamma ilaatigut ajoqusernerit immaqa ilimasunngeruttorfimmi periataarsinnaasarput. Unioqqutitsineq siulleq minutsi ataaseq sinnilaaginnarlugu ingerlareersoq. Nagdlunguamut nikkisoq nalunaarneqarpoq Manumina Reimarip målit uniulaarpai. Tassa timersuutit assigiinngitsut eqqarsaatigalugit Ilulissat ukioq manna suli arlaleriarlutik pissartanngorniuffigineqartussaapput, eqqaareerparput silami angutit inersimasut pissartanngorniunnerat Aggustip aallartilaarnerani Ilulissani pisussatut pilersaarutigineqarpoq. Taava aamma qaannatut unammersuarnerat maani Ilulissani pisussaavoq juulip aallartisimalaalernerani. Taanna aamma KNR TV-kkut aallakaatinneqassasoq pilersaarutaavoq. Taava upernaaq marsip qaammataani Issittormiut timersuutaanni Arctic Sportsimi nunatsinni unammersuarneq NU-mut naalisarneqartartoq pisussaanikuugaluarpoq. Coronali pissutigalugu matoqqatitsisoqaqattaarmat peqataasussat sungiusarnissamut periarfissakunnikuummata Arctic Sport Greenlandiminngaanniit aalajangiunneqarnikuuvoq oktoberip qaammataani Arctic Sportsimi maani Ilulissat timersortarfiani pissartanngorniuttoqarumaartoq. Minutsit marluk ingerlareersimalerput. Nummer Nuuk aamma Nagdlunguaq unammipput. Måli attungajallugit måleriaqattaarnera massakkut. Sumut suli ingerlavoq. Soo. Aamma imaassinnaavoq unamminermi tulliuttuni sakkussat soorlu finale eqqarsaatigalugu takorloornakannerpoq. Taakkuuna teqeqqorpiaannut arsaq tunniussinnarlugu måli saannguanut tunniussat. Tamakku sakkugalugit isertitsiniaqattaarnissat immaqa misiliarneqarumaartut. Victoria Bachip arsaq isertinngeqqalaarpaa. Victoria Bach aamma Kalaallit Nunaanni arsaattartut kattuffianni KAK-mi siulersuisuni ilaasortaavoq. Tassa ukiaq ataatsimeersuartoqarnerani. Aatsaarluinnaq isertitsisoq Lisa Lind Pedersen aamma siulersuisuni qinigaaqqippoq. Lisa KAK-mi siulittaasup tulliatut inissisimavoq aamma qinersinissaq sioqqullugu taamatut inissisimareerluni. Taava Victoria Blachip saniatigut. Tassa oqaluttuarisaanermi siullerpaamik arnat pingasut ataatsikkut KAK-p siulersuisuini ilaasortaapput Toorannguaq Eriksen Nielsen Aasianni najugalik arnat KAK-mi siulersuisuni ilaasortaasut pingajorivaat. Meterinik tallimanik assigiisussat ungasissuseqartussaasut Nikolaj Mathiussen ilisimatitsereermat arsarneq ingerlaqqippoq. Unamminermi imatut immikkuullarissumik Nuummi arsartut akornanni imatut sunniuteqartoqarujussuanngilaq, una taamatut siuaqqaneq iligiittut suleqatigiinnikkut anguneqarpoq. Nikolaj Tobiassen. Karo Dahlimut. Karo Dahlip uani unamminermi isertitaasa aappaat. Taamaalilluni Nuuk 13-eraarpoq. Nagdlunguarmiut suli maannamut isertitsinngitsut. Arnaq Borup Egede. Aili Pedersen. Orluarsiffigingajalluinnartassaarpaa. Suu. Karo Dahlip arsaq. Michaela Tobiassen. Aili Pedersen. Målit qanillivissoqqaarlugit isertitsiniarsarineq taanna Nuuk ingerlattuarsinnarpaa. Anna Brobyp målit toraarluaraluarpai. Nagdlunguaq målip saavaninngaanniit illuarnerulaassappat ungasianinngaanniit ungasinnerulaartumit iserteriakkat Nuumminngaanniit misiligarneqarsinnaapput. Suu. Soorunami isumannanngitsorujussuarmik inissisimapput, 13-eraaqqapput arlatik suli maannamut isertitsinngitsut, kisianni allannguilaassagunik maannamut misileraaniarnerminni suleriatsiminnik taanna misilissinnaavaat. Nagdlunguaq periarfissarsiorpoq. Aamma tunoqqullugu. Taamaattumik Nuuk arsamik ingerlatseqqissinnaavoq. Anna Broby arsarlu angumerinngilaa. Autaq Anna Broby nammineq ingerlateqqaarsimasinnaarpasikkaluarpaa. Suu. Isiginnaartuullunimi ajornanngikkaanni. Minutsit arfineq-aappassaat maannakkut ingerlavoq mumereernermi. Nicola Tobiassenip assistiteqattaarpoq. Nicola Pan. Aili Pedersen. Nuuk 14-eraartillugu isertitsivoq. Ajunngivissumik. Mikkala Tobiassenip isertitsisutaasumik tuningamiuk aamma aajuna isertitsissutaariaannaq. Suu. Wow, Aili Pedersen isertitsivoq. Nuuk 15-eraartillugu. Imaqasiit Nuuk sukkatseqqilaalerpoq. Tassa ukua isersimaqatigileraangata Nicoline Bødker nummer 3-mik kiatilik, kiisalu Victoria Black nummer 18-imik kiatilik anføreriat. Taakku isersimaqatigileraangata arsamik ingerlatsinerat sukkatingaatsiartarami. Nuuk ataasiaqarluni isertitsiguni I-69-ip nallunnguamut målerisai angussavai. Minutsit arfineq-pingasut maanna ingerlareerput. Målip saavaninngaanniit Nagdlunguaq maannakkut arsamik aallartitsivoq. Iliminillu raajeqanngimmat. Nivi Bom Lyberth arsamik aallartitsivoq. Pinnguarnertut oqaatiginngiunneqarsinnaasumik misileraapput. Suu. Uani tassa pingaaruteqarnerpaajuinnartussanngortussaavoq. Aana Vera Reimer isertitsivoq, uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. Nuuk 16-ereerpoq. Tassa I-69-ip Nagdlunguamut ajugaanermini isertitai angugaat. Nuummiunut pingaaruteqarnerpaajuinnassooq annernaveersaarnissaq. Immaqa qanillilluni sakkortumi imminut pakkilluni imaluunniit arsaq kingusinaarfigalugu tigoriarnissaanut pisariaqanngitsumik annernaveersaarnissaq. Nuummiunut isumatusaarnerujussuuvoq. Nille Steenholdt. Målip saaralaaninngaanniit iluatsitsinngeqqalaarpoq. Nuuk arsamik aallartitsissaaq. Nana Mina Reimer isertitseqqippoq. Nuuk 17-eraartillugu. Suli minutsit qulit sinnilaarlugit amigaataapput. Unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Victoria Blank. Nille Steenholdt. Tassani isertitsisuusutut allaleqqasussaassaaq. Team timeout Nagdlunguaminngaanniit piumasarineqarpoq. Ami. Minutsit sinnilaarlugit. Forsvarimi inissipallalluta. Nipakila. Forsvarimi inissipallalaarluta. Piareersimanngitsuulaaqattaarnigut aatsaannguaq uani akeqarput. Inissipallalaarta. Kampisinnaaqqat qiimalluta assororta. Misilitsigu. Ima, qaqugu iserniarput una målimi? Paarlaatiinnarlugu. Paarlaatiinnarlugu. Ila. Aamma, aamma. Nippalta. Ila. Kalaaleqatit qasavassi. Nuuk imaluunniit Nagdlunguaq sapinngisamik unammineq naammassilluarusullugu One Team Timeoutimik oqaloqatigiipput. Kisianni taamatut suli ingerlaannassappat taava suli minutsit. Suu. Qulit inulaarlugit suli målerpassuit isaasussaagunarput. Suu. Aamma piffissap ingerlanerani immikkoortoq siullermut sanilliullugu isertitat amerlanerungaatsialereernikuupput. Suu, Nagdlunguup arsartuisa qasunera taanna malunnarsimmat imatut annerusumik akornusersorneqaratik. Nuumminngaanneersut tunioraannertik ingerlassinnaagamikku. Mikkala Tobiassen. Kaaru Dahlip målit uniulaarpai. Arnaq Borg Egede. Wow, ala. Ali Pedersen. Tunniulluaraluarpaa. Mikkala Tobiassen. Nammineq aamma misiliinerusinnaarpasikkaluarpoq. Iliminut tunioraarusunnermut. Teqeqquaniit Nuuk arsamik aallartitsissaaq. Seeqqaaqqissinnaarput aqagu nalunaaqutaq. Ataatsimiit arsaqattaarnerit Ilulissat Timersortarfiani aallarteqqissapput. B-67 aamma I-69 siulliullutik unammissapput. Hjørne. Aap. Jaa. Taamaattarsunngooq. Utersaartoq Aili Pedersenip taamaalaaginnarpaa. Taamaalilluni Nuuk nitteneraarpoq. Nagdlunguarmiut suli maannamut isertitsinngitsut. Minutsit arfineq-marluk sekundillu 42 amigaataapput. Tassa Nagdlunguaq taasiinnannguamilluunniit isertitsiniassagunik immaqa siukkaqarsinnaagaluarpoq. Aap. Målmandip siumut miloriullugit tunniussinnaappagu. Aili Pedersen. Mikkala Tobiassen periarfissarsiorpoq. Taaruseriasaarpoq. Isertitsivoq imaluunniit Nagdlunguup nammineq måliminut isertitsineratut naluara nalunaarneqassanersoq. Sofia Kortsenip namminneq måliminnut isertitsineratut nalunaarneqassanersoq. Aat, ra. Kaaru Dahlip isertitaatut aatsaannaq måli isertoq nalunaarutigineqarpallappoq. Aat. Minutsit arfinillit sekundillu 38 amigaataasut Nagdlunguarmiut suli periarfissarsiorput. Aamma teqeqquaneeqqissavaat. Naluara ungasissusereqqusaasut pissutigalugu taamatut teqeqquaniit aallartitseqqittussanngortinneqarnersut. Minutsit arfinillit sekundit 25 amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartut naammassinissaanut. Aili Pedersen. Assa. Inissilluarlugu isertitsivoq. Nuuk 21-aartillugu. Aamma iluatsinngeqqalaarlugu. Saamimmitsillaqqittoq ilaat. Aap. Målit saavaninngaanniit. Nuuk arsamik aallartitsereersoq. Maannakkut Nuuk tunioraalluni aallarteqqippoq. Anumina Reimer. Nina Steenholdt. Uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Nuuk 22-aartillugu. Anumina. Teqeqquaninngaanniit Nuuk arsamik aallartitsissaaq. Minutsit tallimat sekundit 29 amigaataapput. Anumina Reimer talerpianut arsaq inissilluaraluarpoq. Ai. Tassa Anumina Reimer straffertitsinermik tamanna kinguneqartinneqarpoq. Takannalu Nicoline Bødker. Straffemik kingullermik kusanartorujussuarmik isertinnikuunnguatsiarpaa. Arsaq inissilluaannarlugu Nuuk 23-aartillugu isertitsivoq. Taamaasilluni tassa isertitsinertigut Nuuk I-69-iminngaanniit inissisimalluarnerusussanngorpoq. Taamaasilluni unammersuarnerni siuttunngorallarluni. Ugguartupilorujussuuvoq Nicoline Bødker. Minutsit sisamat sekundillu 28 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Unammisaqattaarnerit sapaatiuppat naammassippata aamma ujaminnatsitsineq. Aammalu assigiinngitsunik takutitsilluarsimasunut nersornaasiinerit aamma toqqaannartumik aallakaatitsinitsinni malinnaaffigiumaarpagut. Pissartanngortut aammalu taakku tullii sølvinnattut bronzinnattullu ujaminnannerisa saniatigut ukiut pilingiivi toqqarneqartussaapput. Taava akiulluarnerpaaq, arsalerillaqqinnerpaaq kiisalu arsallammak toqqarneqartussaallutik. Ateqerpuaniit Nuuk arsamik aallartitsissaaq. Minutsit pingasut. Tassa minutsit sisamat ataatilaarlugit amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Assa. Uhualaarnikuugami. Aap. Taarserpaa. Nicoline Bødker isertitseqqippoq Nuuk 24-aartillugu. Nallunnguaq suli isertitsinngitsoq. Taava tassa aappaa arnat inersimasut futsalimi nunatsinni pissartanngorniunnerat sumerpiaq piumaarnersoq aaqqissuerusussinnaasunik qinnuteqartitsisoqareerpat aatsaat inissinneqarumaarpoq tamanna ukiaanerani imaluunniit ukiortaariitsiarnerani inissinneqakkajuttarpoq. Kisianni illoqarfiit isikkamik arsaannermi nunatsinni ingerlatsinerpaaffiusut marluusutut oqaatigisariaqarpoq arnat isikkamik arsaattarnerat eqqarsaatigalugu. Nuuk aamma Ilulissat aarlakaajaallutik illup iluani arsaannermi pissartanngorniunnermi aaqqissuisuusarput. Manumina Reimer isertitseqqippoq Nuuk 25-aartillugu. Nallunnguarmiut minutsit pingasuujunnaartut unamminerup naammassinissaanut suli isertitsinngitsut. Taamatut unamminermi naligiinngiffiusorujussuarmi aamma siuaqqalluartuusunut unamminarsinnaasut ilagisinnaasarpaat eqqarsarluarneq qallunaatut oqarlugu koncentration katannagu unammineq tamakkerlugu arsarsinnaaneq. Uani unamminermi oqaatigisariaqarparput eqqarsaqqissaarluni arsarneq unammineq aallartimmalli. Suu. Allanngortinnagu Nuuk ingerlappaa. Mikkala Tobiassen. Karo Dahl. Aili Pedersen. Minutsit marluk sinnilaannguarlugit amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Aamma eqqarsaqqissaaginnaavinnerarlugit eqqarsaqqissaqqallaarunna. Mikkala Tobiassen maannakkut Aila Pedersenimut tunniussereerluni periarfissarsioqqilerpoq. Ai. Aili Pedersen. Aamma ajoquseqqalaarnini pissutigalugu nammineq arsaattartutut unikaallaqqalaarnikuuvoq. Aili Pedersen taamaattumillu aamma siorna sungiusaasutut Nuummi. Wow. Issisimalluni. Arnarpoq Pio. Isertitsivoq Nuuk 26-aartillugu. Ukioq manna arnat inersimasut pissartanngorniunneranni aatsaat taama ajugaasoqartigivoq. Aili Pedersen periarfissarsiorpoq. Sekundit amerlajunnaarput. Unamminerup naammassinissaanut unammisaqattaarnerit aqagu nalunaaqutaq ataatsimut aallartissapput. Nivi Bom Lyberth. Kiagussimassagunarpoq timmisartortarfiup kiannerani. Suu. Taamaallaat kiagussimasinnaavoq. Imaluunniit kissassannermi. Aap. Sekundit marluk. Sekundit marluk. Suu. Suli ingerlasussaapput, nalunaaqutaq nakkutilliisup arsap anereernerani nalunaaqutaq unitsinngitsuutsiaramiuk. Tamarmik taakku måli saavannikuullutik. Ala, suli sekundia. Tassalu unammineq naammassivoq. Nuuk 26-aarluni ajugaavoq. Nagdlunguaq uani unamminermi isertitsinngitsoq. Taava imminnut qujaffigereeriarpata. Taava tassa uani unamminermi arsarluarnerpaaq oqaatigineqareeriarpat Ilulissat timersortarfianinngaanniit ullumikkut malinnaanerput naammassissavarput aqagu nalunaaqutaq ataatsimut qulinngoriarpat Ilulissat timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik nangissallutigu eqqaasitsissutigeqqissinnaavarput pingasunngornermiit angutit inersimasut futsalimi Grønlandsbanken GM-imi pissartanngorniunnerat Paamiuni aallartittoq KNR TV-mi aamma toqqaannartumik malinnaaffigineqarsinnaammat. Taamatuttaaq volleyballimi nunatsinni pissartanngorniunneq Sisimiuni aallartingaalersoq aamma KNR TV-mi malinnaaffigineqarsinnaajumaarluni. Pissartanngorniunnerpassuillu qanoq pisoqarfiunerat radiomi timersornermi ulluni makkunani ullut tamaasa nutaarsiassiisoqarneratigut qanoq pisoqarsimanerat oqaluttuarineqartarpoq. NÛK-mi nummer Aili Pedersen. Uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Taamaasilluta ullumikkut arnat inersimasut Grønlandsbanken GM-imi pissartanngorniunnerat malinnaaffigereerparput. Aqagu aallakaatitsinigut nalunaaqutaq ataatsimut qulinngoriarpat nangissavagut. Ullumikkut qujanaq. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Illit Forsikringit sillimmasiisarfiit. Privatinut suliffeqarfinnullu kalaallisut qallunaatullu oqaatsit atorlugit siunnersuisarpugut.